Selle videoühendi eesmärk on näidata, kuidas käib ADS menetlusrakenduses ruumikujult ehitisregistri hoonetele ruumikuju lisamine. Esmalt tuleb leida hooned, millel on vaja ruumikuju anda. Selleks valime menüüri poolt nupuregister ja avame aadressiobjekti otsingu. Avaneb otsinguvorm, kus on võimalik määrata erinevaid filtreid. Meid huvitavad undunnusega hooned, mis tõttu märgime vormil unikaala aadressi nõude juures jah linnukesega. Samuti huvitavad meid ainult ehitisregistri hooned, seega tähistame päritoluregistri tunnuse lahtri tärniga. See tähendab, et otsitakse objektide hulgast, millel on see tunnus olemas. Lisaks määrame ära otsitava objekti kuju liigi, milleks on kuju puudub. Ning otsi nupuga käivitame otsingu. Kuvatakse määratud filtrite alusel leitud objektid, millest kuvatakse vaikimise lehe kohta 20 objekti. Märgistame soovitud objektid linnukesega ja vajutame nuppu alusta menetlust. Süsteem küsib, kas soovime menetlusse lisada ka teised samasse perekonda kuuluvad objektid. Antud juhul tegeleme pigem tehnilist laadi korrastusega ja aadressidega ei tegele, mis tõttu ei ole vaja korraga menetleda kõiki perekonda kuuluvaid objekte, ehk näiteks katastriüksust koos kõigi hoonetega, ja seega valime ei. Süsteem loob menetluse ja annab teada, et valitud objektid on võetud menetlusse. Esmalt muudame ära menetluse liigi, milleks peab olema ehrhoone andmete täpsustamine. Lisame ka menetluse lühikirjelduse, näiteks hoonetele ruumikuju lisamine. Ja seejärel salvestame andmed. Ka hiljem on võimalik menetluse andmeid lisada või muuta. Liigume menetluses objektide lehele. Valime esimese objekti nupuga muuda. Avaneb menetluses objekti detailandmete vorm. Kuju lisamiseks on neli võimalust. Võimalik on sisestada objekti koordinaadid või importida koordinaadid tekstifailist. Lisaks on võimalus objekti kuju kaardil digida või seostada kaardil olemasoleva Eesti topograafia andmekogu hoonega ja võtta sellega ehrhoonele etakhoone kuju. Antud juhul valime seosta kaardil võimaluse. Avaneb menetlusrakenduse kaart, hoonega seotud katastriüksuse asukohas. Näeme, et katastriüksusel asub üks hoone, mis on hetkel ATS-is etakseosega. Kaardil kuvatavate objektide tähistusega saab tutvuda kaardilegendis. Selleks, et kanda olemasoleva etakhoone kuju tema andmed ehitisregistri hoonele, tuleb esmalt avada paneel tegevused, sest objekti selekteerimine töötab ainult siis, kui see paneel on avatud. Kui oleme paneeli avanud, lülitatakse selekteerimise funktsioon automaatselt sisse. Nüüd kaardil oleval objektil klikkides avaneb kastike, kus saame valida selekteeritava objekti linnukesega. Sellega on objekt selekteeritud ja teda markeeriv värv kaardil muutub. Tegevuste paneelis avanevad objekti selekteerimise tegevusnupud. Valime tegevuse kopeeri kuju. Süsteem annab teada, et objektide ühendamine õnnestus. Kui liigume tagasi menetlusrakendusse ja vajutame nuppu värskenda, siis näeme, et kuju moodustusviis on kaardistatud. See ei ole kohustuslik samm, kuid nii on selge, et kuju on edukalt lisatud. Liigume tagasi menetlusele. Näeme, et etakseosega hoone on võetud menetlusse, tühistatud ja tema andmed on kantud ehitisregistri seosega hoonele. Avame järgmise objekti nupuga muuda. Menetluses objekti detailandmete vormil kuvatakse ehitisregistri hoone andmeid ja näeme, et ehitisalune pind on 132,5 ruutmeetrit. Et leida sidumiseks sobiv etakhoone, läheme kaardile nupuga seosta kaardil. Näeme, et katastriüksusel asub kaks hoonet. Üks on Eesti topograafia andmekogu poolt kaardistatud elu ühiskondlikuna ning on markeeritud rohelisega ja teine mitte elukondlikuna ning on markeeritud lillaga. Et veenduda, milline objekt on tõenäoliselt menetletav hoone, vaatame nende hoonete lisainfot. Selleks lülitame sisse kaardi ülaservas infopäringu. Seejärel klikime kaardil hoone peal. Avaneb infoaken, kus kuvatakse ehrseoseta hoone ehk etakhoone andmed. Vajutame objekti detailandmed reaal oleval versioonitunnusel ning avaneb objekti detailandmete vorm.
ETAK andmete juures näeme, et hoone pindala on 138,8 ruutmeetrit, mis vastab mõningase ebatäpsusega menetletava heitisregistri hoone pindalale, seega suure tõenäosusega on tegemist menetletava hoone ruumi kujuga. Pöördume tagasi kaardile ja kontrollime igaks juhuks ka teise hoone detailandmeid. See tähendab, et klikime hoonel ning avanenud infoaknast suundume versioonitunnusele klikkides selle hoone detailandmete vormile. Näeme, et selle hoone pindal on oluliselt väiksem, seega tõenäoliselt ei ole tegu meid huvitava hoonega. Suundume tagasi kaardile ning avame tegevuste paneeli, et meil oleks võimalik soovitud hoone selekteerida. Kui tegevuste paneel on avatud, lülitub selekteerimise funktsioon automaatselt sisse ja infopäring lülitatakse välja. Nüüd selekteerime sobiva hoone ning vajutame tegevusnuppu kopeeri kuju. Antakse teada, et objekti ühendamine õnnestus ning tagasi menetluses objekti detailandmetesse pöördudes ja kuju andmeid värskendades näeme, et objekti kuju on kaardistatud. Samalaadselt eelmise objektiga on kuju andmiseks kasutatud ETAK seosega objekt võetud menetlusse, tühistatud ning tema andmed kantud EITS-registri seosega objektile. Valime viimase objekti nupuga muuda ning seekord valime kuju andmiseks digimise võimaluse. Kaart avaneb hoonega ehitisregistris seotud katastriüksuse asukohas. Näeme, et katastriüksusel asub üks ehitisregistri ja ETAK seoseta hoone, mis on suure tõenäosusega menetletav hoone. Digikaardil nupuga kaardile pöördudes avatakse kaardil automaatselt redaktori paneel ja sisse on lülitatud joonistamise funktsioon. Seega on võimalik soovitud kohas kohe kuju digimist alustada. Kaardil klikkides anname objektile ruumi kuju. Alguspunktis klikkides lõpetatakse kuju automaatselt ja markeeritakse digitud pind kaardil punase värviga. Seejärel salvestame kuju. Tagasi menetluses objekti detailandmete vormile suundudes ja kuju andmeid värskendades näeme, et objekti kuju on digitud. Suundume tagasi menetluse vormile ja vajutame nuppu Kontrolli objektid, et veenduda, kas tegevus on olnud edukas ja kas esineb vigu, mis takistavad menetluse jõustamist. Kontrolli lõppedes kuvatakse kollases kastis menetluse jõustamist mitte takistavad vead ja jõustamist takistavaid vigu ei esine, seega saab menetluse jõustada. Vajutame nuppu jõusta menetlus. Süsteem esitab veel kontrollküsimus, et oleksime veendunud, et soovime antud menetluse jõustada. Vajutame OK. Sellega on menetlus jõustatud ning hoonetele ruumikuju lisatud.